très ému de participer à cet hommage. J'ai rencontré Joe en 1989 au Théâtre du Petit Champlain à Québec. On a échangé quelques mots, j'étais très impressionné. Il y a 25 ans, j'étais très impressionnable. L'année suivante, on s'est retrouvés à Montauban, un festival où Georges était la tête d'affiche, et j'étais programmé. Et le dernier jour, il y avait un genre de banquet, de petite fête, qui réunissait tous les participants de ce festival. Et Georges avait demandé simplement à tous les artistes qui avaient joué pendant la semaine, s'ils voulaient bien jouer un morceau de leur répertoire, parce qu'ils n'avaient pas pu aller nous écouter. Donc c'est ce on s'est tous exécuté. Et donc j'ai chanté une chanson. Georges est venu me remercier. On s'est rappelé qu'on s'était vu l'année précédente à Québec. Et en rentrant chez moi, il y avait un paquet dont l'expéditeur était M. Georges Moustaki, 26 rue Saint-Louis-en-l'Île, et avec un petit mot, cher Philippe, merci d'avoir chanté lors de la dernière soirée. J'ai cru comprendre que vous aimiez la poésie et la belle langue. Permettez-moi de vous offrir ce stylo. C'était un stylo Montblanc. Et avec un PS, post-scriptum, il m'arrive souvent de venir chanter dans le sud où vous vivez. Me feriez-vous l'honneur de participer à une de mes soirées? Bon, mettez-vous à ma place. L'honneur de participer. J'étais comblé, j'étais étonné. Et donc, à partir de là, j'ai souvent chanté avec Joe. Quand j'ai eu un peu de succès, j'ai eu 5 soirées dans un théâtre à Paris, le théâtre de l'Européen. Et j'avais tenu à ce que ce soit Jean Duineau qui m'accompagne ce soir et qui chantera après, qui fasse la première partie. Et le dernier soir, on s'est retrouvé avec Joe qui est venu sur scène avec nous. Et j'ai souvenir qu'il y a une dizaine d'années, quand Georges Moustaki est venu chanter à Vaison-la-Romaine, il y avait en première partie Jean Duineau et Philippe Forcioli. Alors voilà, c'est tout ça qui participe à mon émotion de chanter pour lui. Quand j'ai appris son départ par des amis le 23 mai, j'ai écrit un petit texte qui figurera dans un disque que je suis en train de finir. Il est parti, l'ami, le grand frère, le grand-père, Giuseppe, Joseph, Joe, Georges, Moustaki. 3 syllabes sonnant tendresse. Un peu beaucoup aujourd'hui, 23 mai, que le cœur ne me fend. Il est parti, ce prince, aux doigts si fins, à la voix si douce, noble grâce, et des yeux bleus d'ailleurs. Ce musicien, ce voyageur, cet amoureux, un peu Christ, à sa façon tranquille, de s'adresser de la même façon aux grands, aux notables, aux cloches et aux petits, et de tout rendre un peu plus beau après son passage, simplement, doucement, tranquillement, ce nonchalant paisible d'Alexandrie, ce locataire en l'île Saint-Louis, ce bien-aimé des femmes et des poètes silencieux. Il est parti en mai, mois de Marie, lui qui chantait Joseph. Il est parti en plein printemps, un peu beaucoup, que le cœur ne me fend. Humblement, il est venu, on ne l'a pas reconnu. Il était mal habillé, il n'avait pas de souliers, parce qu'il était pieds nus. On ne l'a pas reconnu. Humblement, il est venu, comme s'il tombait des nues. Il disait des mots très doux, on ne comprenait pas tout.
mais personne n'y a cru de ceux qui l'ont entendu. Humblement, il est venu demander la bienvenue, demander du pain, du vin et un lit jusqu'au matin. Il ne voulait rien de plus, il n'a pourtant rien reçu. Humblement il est venu, humblement a disparu. Ce n'était qu'un étranger, que pouvait-il bien chercher? Ce n'était qu'un inconnu, on ne l'a pas retenu. Ça fait 2000 ans ou plus qu'il n'est jamais reparu. Mais on s'en souvient pourtant, et tout le monde l'attend. Les filles, pour le recevoir, se font belles chaque soir. Les enfants parlent de lui comme on parle d'un ami. Les hommes, eux, ne disent rien, mais lui gardent un verre de vin. Il viendra le boire un jour, à la joie et à l'amour.